Ingnar ahur ta atai keja alingsi dun. Miso atum ta kopine ahormu kecho-en damji, ba konatne adim chetrekji pulote, ijon aphrang damlote aphisi dun toi. Mahar atum sitame atai kepu alingsi arju. Nangpu pen nangkom non, nepu pen nangkompo pupo thijok, ok hi tame lasonsi kechonepsi kelong. Mahar atai abang kopima kepingkhat lasi kroi. Sitame Karbi pu amonit atum kopisi inut kemesen akeja aphi kedun aning kehanghedet ma? Ajat tame kepalongji aphan, kepamesenji aphan, kepachingthurji aphan. Ha Semson Sing Ingti ahut pen ason tha. Vangthu nang non aphi Hemprek kehang asong nangke-ong. Kasdikom, Kanchasdikom, ASDC. Lapen hako ASDC angbong tame ASDC P, ASDC U, amuk amuk ASDC pu nangkeseng nangke-ong. Hako laknam nang KSA ta nangke-ong. Koson ajat lo ho, Arleng atum he. Jutang Amei, KCS, mate Karbi Youth Festival, Karbi Riso Nimso Rong Aje ta achat chavelo, hini kethom phli pho nangdokokji. Koson pelone Arnam kroikredet pen amat lake non isivet dothulo, ning arong parpiklo. Lasi inut keja abang, kemesen akeja abang aphisi dun toi nangji ke mati. Non ke lason klemkle. Theklo, relo. Ne ta thekpo amat klemjam, damjam, chojam, ningjejam. Monit atum, inut kemesen akeja aphi dundesi aning hang alingsi klemjam. Lapen apotsi ASDC tame ke-ong veralo. Hemprek kehang asong tame ke-ong veralo. KSA tame ke-ong veralo. Ne ta thek ke, ne ta un ke pu amat, ke-ap ke-up ta kali, kedan plak ke kali, keklem ap ta kali. Ajakong chepabup chot. Miso atum ke isi kecho ahormu long nangji pulote dam toi pu nangcharchongdetji. Karbi akhei atum lason klem thekthedet kopi apot? Miso atum ason, ingnar atum ason, mahar atum ason keja abang aphi dun toitedet. Akeme keja abang aphi dun toitedet. Anuttin tame nesi vophu long nangji, anuttin tame nesi akethe cholong nangji. Labangso akethe kecholong nangji pu amat pen neli pulo, ke-ap ta kali. English ta thekpikpik non akeja atum ke. Hala isi English abang ke a-meaning, a-ortho chinine bon. Be not many masters among you pu he. Be not many masters among you pusi kepu. Nangtum angbong kethan abang, kethek abang chepa-ong rari. Meiphu tame bang phli pho throk padori. Lamjai sarpo ta bang phli pho throk bang kep ingkoi padori. Chunbang tame son thak. Ake-ong padori. Setame non abang ke anuttin tame akethek kechekrong, akere kechekrong pen amat klemjam damjam. Hemprek kehang amei pajutkok, ASDC si pajutkok. Jutang tame kechepajutkokji acharvelo, hini kethom phli pho dokokji. KSA nonpu chelang thekthek khangjang. Non APHLC atum tame cheplangpo. Kopisi ameiphu chepa-ong varet, kopisi vophu kechoji atum pa-ong varet, kopisi dit chekor. Akeme koloma, la ingvaisi aphi dun toi nangji. Mahar atum ason, Miso atum ason, ingnar atum ason. Kethek atum, kere atum. Lasi lason amonit atum ke neli pudetpo. Lason kematha atum ke hamphang isi keja abang arum kedodun, aphi kedun toitedet atum ke halahai amarat api alon an tame avelo. Nanglitum lapen le chepakeng-i non. Jongsi ne ningje tantandet alam ke neli ke neta ingtang oilo, ining jangjelo ke. Angthun angthun ave ave. Jongsi chokche pute neliphan nangpu tame, ithe tame neli nangthak un-e. Nangpu non. Nangtum comment along toknon. Nang ke ningje chokche pu hedi. Neli ithe nangthak un-e neli ke. Nangthak be ma le ave.